chicos, en este videito les voy a enseñar cómo hacer slime sin bórax y sin detergente en polvo, nada más con detergente líquido. Los materiales son un recipiente con goma, tiene que ser goma, algo para revolver, yo utilizo este cuchillito, temperitas del color que vos querés y lo más importante, detergente líquido. Tiene que ser líquido, ¿ok chicos? Líquido, con una tapita. Empecemos con el procedimiento. Con la goma y poniéndole la pinturita. Y mezclando. Lo siento por los ruidos que se hacen cuando se mezcla. Una vez que se molesta ese ruido, ¿se molesta? Bueno, ya una vez que ya está bien mezclado y los espacios ya no estén blancos, vamos a echar detergente. Echarle poquito en poquito, un poquitito vamos a echarle, y miren como ven en la parte que ya le eché hasta que se pega mi cuchillo. Lo mejor de aquí es que tiene que ser detergente. Miren, como un poquito ya se me hizo todo ya. Ok, y lo vamos a seguir mezclando, pero ahora con nuestra manito. Así vamos a mezclar con nuestra manito. Así, miren. Acércalo, por favor, María Fernanda. Así, hasta que se despegue del recipiente. Así. Muy bien, una vez que se despegó del recipiente, lo vamos a mezclar con nuestras propias manitos. Miren, ¡ay, qué kawaii! Se siente muy rico. Así, muy bien. Yo tengo de muchos colores. Tengo rosado, amarillo, verde, un gris, un anaranjado, un morado, plateado y de muchos colores. Después en el otro video les voy a enseñar mi colección de slimes. Y tengo demasiadas que son extra bonitas. Y vamos a seguir mezclando así. Bien. Voy a viajar en avión. Bien. Ahorita si me preguntan dónde estoy en mi casa de Lima. Acá estoy en Lima yo, viajando, aventurando, y todititos los sábados, como ustedes saben, yo les hago muchos videos. Suscríbanse también a mi canal para más videos y más diversión con Ariana. Acá yo tengo una invitada que es fabulosa, es mi prima del alma y con ella siempre me divierto y se llama... Redobles, por favor. Se llama... Se llama María Fernanda y les va a mandar un saludito. Un ratito. Hola. ¿Cómo están?
suscríbete al canal de mi prima. Chao. Ella es la que me está grabando ahorita. Y bueno, ella ya les dio sus palabritas, ¿verdad, María? Sí. Muy bien. Ella es mi prima, es demasiado divertida, solo que tiene mucho roche. Sí, todos tienen roche, hasta yo. Soy muy rochosa. Y bueno, yo sigo amasando porque... Y listo, ya me quedó mi slime. Y si se sigue quedando pegajoso nada más, le ponen un poquito más de detergente. Y miren, ya me quedó mi slime. Qué bonito y precioso. Mi prima vive acá en Lima, por eso casi no la veo. Y como yo paro paseando aquí en Lima y nada más paro acá unos días, pues no todos los días. Ayer no estuve porque me fui a visitar a mis tías. Y bueno, yo toditito los sábados, todos los sábados les voy a subir videos. Y este es mi segundo video que voy subiendo. Y tengo muchos más que los voy a subir porque ya los tengo grabados. Y los voy a subir. Por favor, dejen sus comentarios, denle like y suscríbanse a mi canal. Síganme en Twitter, WhatsApp, Facebook y en muchos más. Otra cosa que les quería decir es mandarles saluditos. Quiero mandarles saluditos a mis canales preferidos que yo siempre los veo. Son mis canales del alma. Y son... Y hola chicos, acá estoy. Es mi primer video que me ven la carita. Y bueno, me di la oportunidad para que me vieran, me conocieran como soy. Y bueno, lo que les quería decir es que quiero saludar a unos canales que son mis favoritos. Y son Carol Sevilla. También son los canales de Plática Polinesia, es increíble. Eps Caseros Kids, que son, también veo eso. Y también Ayuya, no sé si la conocerán, Ayuya. También a Plática Polinesia. Esos son increíbles. Un saludo para ellos. Para mi prima, que también le voy a crear acá su canal de YouTube. A mi prima María Fernanda. A mi primo Rodrigo, quiero saludar también. A mi primo Jesús. A Marco Antonio Zapata Morán. A Karina del Rosario Gómez Prieto. A Katie Elizabeth Zapata Gómez, que es mi hermanita y también tiene su canal de YouTube. Tiene 3 añitos de edad y tiene su canal de YouTube. Justo yo estoy filmando con su tablet, porque algunos los voy a subir de ella sus videos. Por eso yo acá tengo mi tablecita que está que carga, por eso no he podido subirles el video en esta tablet. Después lo paso y se lo subo. Bueno, también suscríbanse al canal de mi hermanita Katie Elizabeth Zapata Gómez. Está como Arieli. Búsquenla, Arieli. Y bueno, ojalá que les haya gustado mi video. Los hice con mucho amor y mucho cariño, así como siempre lo hago. Y bueno, ojalá que les haya gustado. Bye. Corte.